harus membuka lembaran. Contohnyo, awak membuka lembaran tadi itu, kesempatan yang Allah berikan kabake awak. Contohnyo, ibu disuruah, ngku suruah pai ka dalam lauik. Manga ngku suruah pai ka dalam lauik untuak mancari mutiara. Katiko lah dipasang oksigen, tujuan dari ateh pai ka dalam lauik tadi itu nyo untuak mancari mutiara. Pas tibo ka dalam lauik, disilami lauik, kironyo nampak lauak, nampak yang lain-lain, singgah ka situ sabanta dulu. Kironyo dek samakin singgah, nampak rumpuik lauik di ibu ko, singgah sabanta. Caliak sabanta dulu. Nampak di ibu ko lauak, singgah sabanta dulu. Dicaliak oksigen di dalam iko tingga saketek lai. Baru takana dek inyo, baru takana dek ibu ko nak mancari mutiara. Tasasak nak mancari mutiara, kironyo oksigen tingga saketek, tantu ndak bara yang dapek mutiara doh. Dicari mutiara, mancari mutiara tu lamo lo mancarinyo. Tantu saketek dapek duo buah. Malapor ibu ka ambo. "Tuanku, yo, ambo dapek mutiara duo buah. Tantu ambo berangan. Eh, Bu, tantu ambo berangan." "Baa kok duo yang dapek? Sabanyak tu oksigen yang ambo agiah, baa kok duo yang dapek?" Kato ibu ko, "Buliah ambo baliak lai, Tuanku? Buliah ambo baliak manyilam lai, Tuanku, untuak mancari?" Ndak buliah. Seperti itu lo yang Allah berikan kepada awak. Awak kesempatan iduik ko sakali, ndak ado duo kali awak iduik. Ndak pernah awak duo kali iduik. Tantu kesempatan iko kito gunokan, kito pergunakan dengan baik. Karano urang-urang yang di alam kubua itu nyo maratok, manangih karano siksaan. Apo yang ditangisi? Menyesali perbuatan-perbuatan yang salamo ko yang ndak pernah dilakukannyo perintah Allah. Yo toh? Yang disesalinyo apo? Mungkin kalau taringat dek kito nan lah samo, baa tangisan urang mayik dalam kubua tu mungkin ndak lah rami, mungkin surau pun. Ndak manga-manga. Samua sampai kalua pun jadi. Ya, ndak talok makan. Yang takana ibadah juo ka Tuhan Allah. Takana zikir juo. Hah? Awak kini baa, "Di Tuanku, awak pai yasinan, duyan masak lu. Kirim se lah, Tuanku. Awak kalau talambek lu pulang beko, aku ndak takamehan, titip je lah." Ya toh? Ibu sampaikan gini, Allah memberikan gambaran dalam Al-Quran itu, tu mangkonyo Al-Quran itu sebagai pelajaran bagi awak, sebagai peringatan bagi awak. Di dalam Al-Quran mengatokan, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun." Yang artinyo adalah, "Wahai ya Tuhan kami, wahai ya Allah, alah kami caliak azab Engkau, alah kami danga bantuak azab Engkau tu, begitu dahsyatnyo azab Engkau yang Engkau berikan kapado ambo, tolong baliakan kami, ya Allah, ka ateh dunia, sakijok jadinyo kami akan baramal ibadah, kami akan basadakah, kami indak maitu-ituang doh." Di mana rajin kami ka surau lah, itu yang dimintanyo urang di alam kubua. Cuman pelajaran bagi awak yang iduik. Pelajaran bagi awak yang iduik. Kalau nyampang lah tarang dek awak, apo yang diazab, azab yang Allah berikan kapado urang tadi tu, yang di alam kubua, lai ambo Tuhan tu maliek dalam kubua, cuman batuka badan ko jo bulu. Lah jo bulu sansai saluruahnyo, tantu digaduah urang. Iyo. Digaduah urang. Wawau mah. Ha, digaduah urang, pai ka alam rimbo ka gunonyo lai. Ndak ado gunonyo doh. Tu mangkonyo sampaikan dek karano kini kito bulan Muharram, tahun baru Islam, tu mangkonyo kito buka lembaran baru awak. Kito buka lembaran baru. Apo tu? Lembaran baru apo? Biasonyo awak nak pai yasinan. Biasonyo pernah awak nak pai yasinan, iko kesempatan bagi awak. Yang iduik ko hanyo satu kali, jan sampai awak lah manyasa bisuak ko lai. Lah ndak ado awak, lah ndak ado awak lai manyasa, manyasa ko yo kudian. Biasonyo awak ndak pernah Yang parangai-parangai dulu ndak wak kana, kini wak buka lembaran baru, dek karano wak tahun baru Islam bulan Muharram. Kito buka lembaran baru kito. Kito tinggakan parangai-parangai lamo. Apo parangai lamo contohnyo tu, Angku? Awak biaso ndak pernah sumbayang ka rumah sajik, yo tu sumbayang ka rumah sajik berjamaah. Ndak pernah kito lakukan. Kini kito buka lembaran baru. Ya Allah, ya Tuhan, ambo berjanji kepada Engkau, ya Allah. Selagi nyawo ko masih ditangguang badan, insya Allah, selagi kuat kaki ko malangkah, ya Allah, tubuah ko bisa dingarikkan, ya Allah, ambo akan bausaho untuak sumbayang ka rumah sajik. Itu parangai yang akan kito rubah. Parangai biaso ndak pernah pai ka rumah sajik, kito pai ka rumah sajik sumbayang. Biaso kito ndak pernah pai yasinan, kini tabuka ati kito untuak pai yasinan. Biasonyo kito ndak pernah ikuik-ikuik pengajian, kini kito buka lembaran baru kito untuak ikuik pengajian. Karano kesempatan iko hanyo satu kali Allah berikan kapado awak, bisuaknyo ndak ado lo lai. Karano iduik awak ko sakalinyo, ndak duo kali. Ambo kalau duo kali iduik mah, mungkin ambo kini asi-asinyo karajo meh. Ambo duo kali iduik mah. Sumbarang ambo je nyo ko. Diampai je. Diampai. Sajo dah takana. Liek ado je lai sapueh ati. Yo. Dikarajo je saluruhnyo. Tu saluruhnyo. Buka lembaran baru, amalan baru, baju baru, barompa baru, laki. Ah, laki baru. Angah lah, kama laki baru. Kan? Ciek jadi, ciek satahun. Ah, itu bukan, kalau laki baru tu ndak masuak. Cuman yang kita masuakkan apo? Amalan. Amalan yang baru tu apo? Bukan amalan yang kito buek. Cuman amalan yang alah ado je dari dulu je nyo. Biaso kito ndak bajamaah, biaso kito ndak pernah pai ka rumah sajik, kito ka rumah sajik lai. Baa kito ndak basamo tu? Kok lai ka buka lembaran baru awak? Bulan apo ko? Bulan Muharram, tahun baru awak. Urang memperingatinya seluruhnya, memperingati bulan Muharram. Kini awak peringati seperti iko. Iyo. Iyolah. Dibali seluruhnya. Di ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan awak sio-siokan kesempatan iko. Kesempatan yang Allah berikan untuk awak, Allah itu tidak memandang baraponyo panjang di umua awak. Allah itu tidak memandang barapapun singkeknyo umua awak. Ibu, kadang ado lo tu, indak tahu jo tuonyo. Badunia asik je badunia. Umua ko lah tuo, ndak tantu ndak pandai nyo bakaco. Anaknyo lah samo gadang jo inyo. Tapi dunia, badunia je. Awak buliah badunia, cuman ado bateh-batehnyo. Kalau anak tu lah samo gadang jo awak, ha, jan badunia je lai. Dunia tu tahu. Sibuk je awak lai. Sibuk je. Urang pai yasinan, awak indak. Ha, jaleh amuah. Sumbayang, sumbayang bialah tingga tu, asa pai baralek. Ka surau bialah indak. Asa lipai baralek. Ha. Tentang masalah, wah, mau sampaikan. Awak kalau mancari harato untuak kedua orang tua awak, itu diridoi oleh Allah Ta'ala. Bausaho awak mancari harato untuak orang tua, kabutuhan orang tua awak, itu Allah ridoi. Awak cari harato, yang kedua, awak cari harato untuak kebutuhan awak sekolah, itu Allah ridoi. Awak cari harato untuak kebutuhan awak sendiri, untuak supayo awak ndak minta-minta ka urang, itu Allah ridoi. Tetapi kalau awak mancari harato untuak riya, untuak berbangga-bangga, untuak dipuji urang, itu awak barado di jalan setan. Setan. Dan kito pikia-pikiakan, Jan kito pikia-pikia kan, 100 pitih awak, iko tuangku ko mangecek je pandainyo. Pandai je mangecek, awak je kanai langak teh manjang. Mancaliaknyo basadakah ndak ado. Ya. Awak yang kanai langak. Itu salah ka malangak lai. Lah, mau sampaikan baru kini, awak ado pitih kini ko di dalam saku 50 ribu. Ya, 50 ribu. Ado pakiah lalu mamakiah. Ya, pitih 50 ribu tu, pitih ketek-ketek, ado yang 10 ribu, ado yang 20, ado yang 5 ribu, ado yang 10 ribu. Dicaliak saku pakiah tibo mah, diambiak agak 2 ribu, diambiak paliang ketek. Oh, 5 ribu ah. Suruak maliak, dia paliang ketek, 1000. Ah, ado je lai. Ado paliang ketek 500. Kalau dikaji-kaji ko buah, dari 50 tadi tu, iko yang ka untuak awaknyo. Iko yang ka untuak awaknyo, ko yang salabiah ko antah ka manjadi ciek gai. Ndak tantu awak ka ma awak paian. Jadi kito jan baituang-ituang dalam masalah iko. Ya. Nah lah, jan kito baituang-ituang. Kok 10, 10 je. Nah, jan diapo-apoan. Kok namuah ditunjuakan, ndak lah. Pantiang disampaikan, kalau lai manunjuakan turuikan, kalau indak, indak, bapisah je lah awak lai. Ibu-ibu, jan kito ragu. 10, 6 ribu, tujuah yang kito apoannyo. Kan ndak ka dilanjoannyo dek urang tu. Kan untuak awak je nyo itu. Ha, jadi, mau sampaikan kapado awak, kapado amak-amak ambo, induak-induak ambo saluruhnyo, jadi kito gunakan kesempatan iduik ko untuak pai-pai seperti iko. Iko adalah kesempatan bagi awak. Iko adalah ladang amal bagi awak. Nanti akan ditanyonyo oleh Allah. Kito bersaksi kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, kaki ko, ya Allah, satiok satu kali dalam satu minggu, ya Allah, satiok hari Senin malam, kami ko malangkahkan kaki kami untuak pai kamari, ya Allah, untuak pai ka rumah si Haji, untuak pai ka rumah si anu tu. Iko saksinyo, iko urang rami, ya Allah, iko saksikan kami mandangaan ceramah, kami mandangaan mambaco Yasin, mambaco Yasin, kami tahlil, kami doa, ya Allah, ampunilah dosa ambo, ya Allah, dek karano hari demikian ko, ya Allah." Kalau ndak ado liko, wak, apo ka papuih doso-doso wak yang dulu tu? Mudah-mudahan di bulan Muharram iko banyaklah urang yang semangaik baliak, timbulkan semangaik amak-amak ambo untuak payasinan. Jan kito kok sakik-sakik saketek, kalau nak talok tu baa lai. Kalau bisa usahokan, usahokan pai. Lah, dek karano kito bulan Muharram, yang alun masuak, masuak. Masuak se dulu, masuak. Baru kesempatan, kalau kito lah mati, bisa ndak ado lai. Iko ladang amal bagi awak nyo ko, kalau di siko. Awak sibuk, cuman sahari nyo wakatu awak untuak pai iko ndak amuah lo awak. Sahari, samalam kito luangkan untuak baribadah ndak amuah. Ko untuak yang lain-lain amuah awak. Ko masa iyo untuak ibadah ka Tuhan Allah awak sio-sioan? Kesempatan iko sakalinyo, Bu, sakalinyo, Mak. Ndak ado yang lain-lain doh. Nah, kalau kesempatan duo kali, manga katamu tadi. Ha, bak koti awak je lah iduik. Jadi, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan kito paham apo yang ambo sampaikan, dek karano kini bulan Muharram, bulan kito, bulan urang Islam, mudah-mudahan kito buka lembaran baru awak, mudah-mudahan kito berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kito selalu disehatkan oleh Allah Ta'ala, Allah mudahkan seluruh urusan awak, dan Allah lapangkan rezeki awak. Kalau rezeki awak tadi tu jauah, Allah dakekkan rezeki awak. Kalau rezeki tu di bumi, di langik, Allah turunkan rezeki awak tadi tu. Kalau rezeki awak tu di bumi, Allah keluarkan rezeki awak. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah beri kesempatan awak untuk mengikuti majelis taklim Darul Hidayah iko, mudah-mudahan kito sehat. Dan iko lah yang akan menjadi syafaat bagi awak nanti di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kito mati dalam keadaan husnul khotimah. Ya rabbal alamin. Ambo sudahi dengan Allah muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.